Me ntxhais Paj Nra, yog li ntawd ces mus ntim su, neb mus nram teb os. Tau luag tej hais tias ua yeeb ncuab lawm mas ntuj nqaim nqaim. Hnub no tuaj tseem ntsib niag pog phim nyuj vais no thiab lauj. Ntsej muag qas ntsuab, koj tseem tias kuv yog pog phim nyuj vais. Phim nyuj vais tseem yog koj mas, cas lub ntuj no yuav nqaim luaj, tuaj qhov twg los ntsib koj ntsib koj los. Ntsej muag qas ntsuab, ntsej muag ceg ntev, cas yuav ntxub koj tag mus no li os. Luag tej no na tseem yog qas ntsuab qas ceg ntev los luag yog qas muaj nqis. Zoo li koj tus pog phim nyuj vais koj pom dheev luag tej mas ni, cov no na. Ntsej muag qas ntsuab, koj pom kuv qhov twg na, koj ces yog tib niag qas ntsuab quaj qab pob zeb ces no hauv xwb ho. Yog lawm, txawm hais tias kuv yog qas ntsuab quaj hauv qab zeb tuaj xwb los luag tej quaj hlub tib neeg xwb. Ntsej muag dev, koj niam tias koj quaj hlub tib neeg, quaj txaus ntxub tag npaum koj leej twg xav koj quaj cas na. Txawm hais tias kuv zoo li ntawd los yeej zoo dua koj tus pog phim nyuj vais koj pom dheev luag tej mas, cov no xwb na. Ntsej muag qas ntsuab, ua zoo tsam koj tsis tau chaw khiav mog. Ntuj, Paj Nra, neb ob niag ntsej muag neb me li me aiv, niam hais tias tsam kuv tsis tau chaw khiav, kuv niam cas ntshai neb na. Ntsej muag qas ntsuab, cas koj hais cuag Paj Nra me, wb tsis ceeb koj na, wb niam ntshai koj thiab cas na. Neb ces me li me xwb na, kuv niam ntshai neb thiab no. Cas hais saib tsis tau wb los wb tsis loj thiab mas. Nim loj loj txij luag pov tseg xwb. Txawm tias twg no koj xwb sav, ntxub dhau lauj. Paj Nra, koj sim saib, niag ntsej muag qas ntsuab na tseem cem tias wb yog phim nyuj vais, wb pom neeg mas wb niam nqos rau neeg, wb niam rau neeg na. Os, niag ntsej muag qas ntsuab ntawd tseem muaj peev xwm hais ntawd rau wb thiab los? Yog Paj Nra, ntsej muag qas ntsuab ntawd ces hais ces yeej tsis txuag wb li ntag lauj. Tsuas yog koj xwb, wb li wb tsis tau ua koj, koj ntuj teb tag hmo los koj thiaj ua tas hnub tas hmo xwb. Paj Nra, kav liam, txhob nrog nkawd sib ceg, wb kam sib mus nram liaj xwb. Maiv Nyiaj, kam sib coj niag ntsej muag pog Paj Nra qhov quav nrhab koj mus, ntxim ntxub dhau os, txhob cia nyob no thiab lauj. Ntsej muag dab, koj mas thiaj ntsej muag dab qas ntsuab. Kuv ces tsuas yog cov qas ntsuab uas zoo tshuaj thiab lawv nyiam xwb, tsuas yog neb thiaj yog ob tug pog phim nyuj vais xwb. Paj Nra, txhob nrog nkawd sib ceg, wb mus nram liaj xwb. Tso kuv tsis paub tias kuv npau taws los. Txhob hais koj mas, ib pliag ces niam nkawd cem wb na. Koj xav mus koj mus koj, kuv npau taws na. Yog koj tsis mus ces kuv mus lawm. Maiv Nyiaj, Maiv Nyiaj, ces koj tsis paub cas tsis paub tias Paj Nra wb tseem npau taws tag mus no koj pheej rub Paj Nra mus na. Kav liam Paj Nra, yog hais tias koj tsis mus ces kuv mus lawm. Maiv Nyiaj, ces yog tsis coj nkawd mus thiab lauj. Ob niag ntsej muag poj dab no ntxim ntxub mus no na. Hais txog mus tham hluas nraug mas nim tu hlub tu hlub ceev tshaj dev, ho yog mus liaj ua teb ces cab cuag cab cuag tsis hla dej xwb ntuj. Ntsej muag qas ntsuab, koj hais li ko ces koj cem Paj Nra xwb puas yog? Tsis yog hais Paj Nra, kuv hais no ces hais rau ob tug pog phim nyuj vais uas niaj hnub nqos ntuj xwb. Ntsej muag qas ntsuab, ces koj cem wb mob tag npaum ko li os. Yog koj meej tuaj mas ntshe neb yuav nquag heev li. Paj Nra, koj sim saib, ntsej muag qas ntsuab ces hais cov niag lus roob tau los wb xwb no mas. Neb twb hais tias kuv yog qas ntsuab nyob qab pob zeb quaj ib ej ib ej, ua cas kuv hais no khib neb luaj na. Ntsej muag qas ntsuab, koj sim xav seb tej lus koj hais no hais lus dab hais lus neej na. Kuv hais lus neej xwb. Neb ob tug pog phim nyuj vais koj hais lus rau kuv cuag nyuj nqos ntuj xwb kuv twb tsis khib ne. Ntsej muag qas ntsuab, ntsej muag qas txaus ntxub. Nim ua ob tug qhov muag hlo hlo ntawd rau kuv ua ntuj. Ntsej muag qas ntsuab. Ntxub dhau lauj, ntsej muag dab. Ntxub, ntxub koj ntsej muag qas ntsuab ko mas. Maiv Nyiaj, koj yuav mus dab tsi na? Koob Meej, twb yog kuv mus dob zaub nram liaj xwb os. Maiv Nyiaj, kuv tseem yuav tuaj mus tos koj na has, yog koj mus dob zaub ces kuv nrog koj mus yom. Koob Meej, kuv xav hais tias koj txhob mus, tsam ib pliag Paj Nra lawv qab tuaj txog ces Paj Nra cem kuv thiab. Maiv Nyiaj, koj hais dab tsi li ko na? Ntawm Paj Nra wb, wb twb tsis tau sib tham thiab, kuv los twb tsis tau xav hais tias Paj Nra yog kuv tus hluas nkauj na. Koob Meej, kav liam os, kuv mam li mus xwb os. Kuv mus thiab Maiv Nyiaj. Maiv Nyiaj, kuv nrog koj mus thiab. Luag tej twb tsis nyiam yus los nim khaws nkaus tas tus hlub, khaws nkaus tas tus hlub, xu siab tshaj plaws. Paj Nra, ntsej muag qas ntsuab hais no ces nws hais saib tsis taus koj xwb mas. Ntsej muag qas ntsuab, ceev faj na, cas ces tsis muaj qab zeb rau koj nkaum os. Xyov yog tsis muaj qab zeb rau kuv nkaum los muaj ib hnub twg ntsej muag Paj Nra koj yuav ua aub nqos ntuj xwb os. Ntsej muag qas ntsuab, koj tias ib hnub twg ces Paj Nra tau dev nqos ntuj, dev nqos ntuj ces tseem ntsej muag qas ntsuab koj xwb mas. Kuv hais li no xwb mas, cas yuav mob koj tus nkauj kiag koj nplooj me siab luaj li os ntuj. Muaj siab tiag ntsej muag qas ntsuab, koj tsis paub tias Paj Nra wb yog phooj ywg zoo mus no na. Ntshe ib hnub twg tus ua daim qos ntuj ces ntshe yuav yog koj poj Nkauj Kiab. Os, koj tseem hais koj rau Nkauj Kiab thiab los? Daim qos ntuj ces txawm yog koj xwb los mas. Kuv tus ntawm no na, tsis tau txeeb leej twg tug, ces kuv kuj tsis tau ua daim qos ntuj. Tsis zoo li neb ob tug poj dab ntawm ne, niaj hnub ua no tom ntej xwb na. Tsis muaj Qam Ntsuab, koj tsis muaj hauj lwm ua cas koj yuav nrhiav plaub rau ub rau no ho tuaj tas rau wb txoj hau kev xwb na? Tiag, kuv yeej tsis muaj hauj lwm ua li tiag. Kuv txoj hauj lwm ces yog tav kev xwb tiag, tav cov neeg uas nyiam nyiam txeeb txeeb hluas nraug li neb na. Ntsej muag Qam Ntsuab, ceev faj tsam koj tsis muaj chaw nyob. Neb hais tias kom kuv ceev faj no los? Ceev faj yog neb los yog kuv mas? Ntsej muag Qam Ntsuab, ceev faj ces tseem yog koj ntsej muag Qam Ntsuab koj xwb mas. Cas kuv xav lug luaj li os. Tuaj mus ua teb ci tuaj nrog kuv sib ceg tuaj nrhiav plaub no ntshe teb yuav qig heev. Luag tej yeej tuaj mus ua teb, tsuas koj tav kev kuv npau taws dhau thiab nrog koj sib ceg xwb. Yog kuv yuav nrog neb sib tham ib hnub ntawm no, kom Maiv Nyiaj thiab Koob Meej nkawd thiaj li zoo sib hlub. Ntsej muag tuag, tsis hais tias koj coj Koob Meej tuaj mus tham Maiv Nyiaj koj thiaj li tuaj nrog wb nyob no tham plaub tej no puas yog? Teem thiab tsis teem los luag tej hluas nkauj hluas nraug ces luag yeej txawj tuaj sib ntsib luag. Paj Nra, yog Qam Ntsuab hais no ces yeej paub tias Maiv Nyiaj teem Koob Meej tuaj nrad xwb mas. Li ntawd pais Nkauj Kiab wb pais. Tau tseem mag mas. Ntsej muag Qam Ntsuab, koj txaus ntub tag mus koj na. Cas niam cem kuv tias kuv yog Qam Ntsuab nyob qab zeb quaj e e no, pom tsis pom. Ntsej muag Qam Ntsuab, koj tseem muab pom xwm muab rub no thiab ntsej muag Qam Ntsuab tuag. Ua cas cov phim nyuj vais xab maim no twb cog zog qaib nkaus xwb. Ntsej muag tuag, koj muab plhus tag mus koj na. Nkauj Kiab, wb tsij pais tsam ces Koob Meej tuaj tham Maiv Nyiaj yam li ntsej muag tuag ntawd hais. Kuv sim lawv qab mus qhav qhuam zog. Maiv Nyiaj, hnub no mas koj ntxim hlub thiab zoo nkauj tshaj plaws li os. Koob Meej, txhob hais li koj rau kuv, kuv txom txom nyem thiab kuv tsis xav kom leej twg hais li koj rau kuv. Maiv Nyiaj, koj txhob xav hais tias tsam kuv lam hais lus ntxias koj, kuv yeej hlub thiab yeej nyiam koj tshaj plaws li mas los. Koob Meej, kuv twb tsis muaj niam muaj txiv, kuv nrog lawv nyob xwb, kuv tsis xav kom koj hais li ub li no rau kuv. Puas yog koj xav hais tias tsam kuv dag koj thiab kuv ntxias koj xwb na? Koob Meej, kuv twb tsis muaj niam muaj txiv lawm, kuv nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv nyob xwb. Koj los kuj yog Paj Nra tus hluas nraug thiab, kuv tsis xav kom koj hais li ub li no rau kuv. Maiv Nyiaj, kuv xav thov koj txhob muab kuv los rau Paj Nra hais tias kuv yog Paj Nra tus hluas nraug lawm. Txawm hais tias koj yog thiab tsis yog los, kuv tsis xav kom Paj Nra neb ua teeb meem thiab neb sib cav sib ceg li koj rau kuv. Kuv twb tsis tau hais rau Paj Nra tias kuv thawv Paj Nra thiab hlub Paj Nra no, koj txhob xav li ntawd mas. Koj yeej tsis tau hais rau nws mas, tab sis mas nws twb hais tias koj yog nws tus hluas nraug no, kuv tsis xav nrog koj txuas lus. Maiv Nyiaj, thov kom koj nkag siab kuv thiab. Maiv Nyiaj, koj puas paub hais tias hnub no kuv ntsia koj ntxim hlub tshaj plaws li na? Paj Nra, koj saib Koob Meej tuav koj tus niam laus tes na. Maiv Nyiaj, txawm hais tias koj tsis muaj niam tsis muaj txiv los koj xav hais tias muaj rawv kuv nyob ntawm koj ib sab no. Paj Nra, koj niam laus mas txaus ntxub dhau, cas nim hais tias tsis nyiam Koob Meej hais lus zoo rau nws thiab. Txaus ntxub dhau li os, pais Nkauj Kiab. Nrog kuv tham tso mas. Tus hlub, puas yog tias koj kom kuv mob siab rau koj heev na? Maiv Nyiaj, koj yeej paub sav tias Koob Meej yog kuv tus no na. Puas yog tias koj txhob txwm cia Koob Meej tuav koj sab tes xwb na? Pab, niag tsov tom no muab plhus dua ne, mus hais kiag xwb no. Tub, tus hlub, tus hlub, txaj muag dhau os. Tus hlub, tus hlub, pab txaj muag dhau os. Koob Meej, Koob Meej, cas koj coj rawv ntsej muag Qam Ntsuab no nrog koj li os, cuam tshuam Paj Nra txoj kev hlub nkaus xwb na. Tso kuv Paj Nra, thov txim os Nkauj Kiab, txhob hais li ko. Kuv tsis tau xav tias Paj Nra yog kuv tus hluas nkauj no, thiab peb twb nyob tag nrho no lawm ces kuv qhia rau nej hais tias tus kuv hlub thiab kuv nyiam tshaj plaws ces tsuas yog Maiv Nyiaj xwb os. Neb puas hnov na? Koob Meej hais li cas neb puas hnov na? Tus hlub, puas yog tias kuv tuaj tsis tau txog koj thiaj nrog niam laus Maiv Nyiaj ua teb ua ntej na? Thov txim Paj Nra, kuv tsis tau xav hais tias kuv yuav nyiam thiab kuv yuav tham koj no, kuv xav hais tias cia ua phooj ywg xwb. Neb puas txaj muag na? Koob Meej, koj muaj peev xwm hais li ko rau Paj Nra los? Koj tsis ntshai tsam Paj Nra tu siab rau koj los? Nkauj Kiab, txhob xav li ko, kuv tsuas xav hais tias Paj Nra yog kuv tus phooj ywg ib yam li koj xwb. Neb ob niag ntsej muag dev, mas pab neb txaj muag dhau os. Tso kuv na Paj Nra, txhob ua ko txaj muag na. Tus hlub, puas yog tias kuv tsis tau tuaj koj thiaj nrog kuv tus niam laus tuaj ntej xwb na? Ntuj, ces tus hlub, puas yog kuv tsis tau tuaj koj thiaj nrog kuv tus niam laus na? Tu siab los ntsej muag dev. Ntsej muag qhav ntsuab, txaus ntxub nkaus kav tsij khiav mus tsev mas, cas tuaj cuav tshuav tej txoj kev hlub nkaus los. Me Nyiaj yog luag tej twb tsis lees yus los nim khawm nkaus no mas nim tus hlub tus hlub tu siab tshaj yom. Qhav ntsuab, ntxub koj dhau li os. Qhav ntsuab, txhob hais li koj rau nkawd tsam ib pliag ces nkawd ho tu siab rau koj thiab. Nej ho muaj teeb meem os. Hais tsis me Nyiaj, cas tsis hais na, ob niag maum nqes na thab xub mus no na. Tso Paj Nra, txhob khawm li koj txaj muag. Koob Meej, Koob Meej, koj tsis tu siab, twb ua kiag no, tus hlub tus hlub maum nqes thab xub na na no rau koj na, koj tsis tu siab los? Ntsej muag qhav ntsuab, koj tseem muaj peev xwm hais ko rau Paj Nra thiab los? Hais tiag kiag koj. Tso kuv Paj Nra, kuv tsis xav kom peb nyob ua ke pheej ua li ko tsam cia muaj teeb meem na. Koj sim saib seb, tsam no ces dev muaj ntsej muag noj du lug li los txaj muag dhau. Koj sim saib seb me Nyiaj, tsam no mas nim tus hlub, tus hlub, txaj muag tshaj plaws li os. Ntsej muag dev, txaus ntxub nkaus kav tsij khiav mus mas. Tso kuv Paj Nra, txhob khawm li ko. Tsis kam na tus hlub. Tso mas. Tso Paj Nra, txhob khawm li ko, txhob txaj muag. Qhav ntsuab, pab hais. Cas ntxim ntxub ne, khiav mus seb ntsej muag dev, ua txaj muag rau teb chaws li. Koob Meej, wb ces kav tsij mus tsev xwb. Nyob ntev mus los ntshe ob niag ntsej muag maum nqes no yuav thab thab xub ces ntshe koj txoj kev hlub yeej mus tsis tau li. Mas Nyiaj, yog li ntawd ces wb mus tsev lawm. Koob Meej, wb kav tsij mus xwb, ob niag ntsej muag dev no ces tsis muaj plhus li os, nim tus hlub tus hlub. Koob Meej, txhob rawm maj mus mas, nrog kuv ua teb ib pliag tso mas. Cas yuav mus ntxim ntxub no, tso Koob Meej wb mus. Koob Meej, nrog kuv tso zaub ib chim mas mus mas. Mas Nyiaj, puas yog tias thaum kuv tsis tau tuaj koj twb ntxias Koob Meej na? Tsis yog li ntawd Paj Nra, pas tas kuv tuaj txog tom kev Koob Meej pom kuv, Koob Meej caum kuv tuaj xwb os. Tsis muaj, koj tseem txeeb kuv tus hluas nraug ces kuv tsis ua teb lawm, koj mam ua koj, kuv pw xwb. Mas Nyiaj, Mas Nyiaj, yog koj tsis paub txaj muag, koj twb tsis muaj niam muaj txiv los nrog Paj Nra nyob xwb na, koj tseem txeeb Paj Nra tus hluas nraug thiab los? Nkauj Kiab, kuv twb tsis tau txeeb os, twb yog kuv tuaj Koob Meej pom kuv, Koob Meej cia li rawv kuv tuaj xwb os. Mas Nyiaj, koj ntxoov ntxub tau koj, tau koj ho tau ua ntsuag thiab los? Nkauj Kiab, koj xav li cas koj ho hais li koj rau kuv na? Mas Nyiaj, kuv saib saib yuav ua cas hab pom. Ub, Nkauj Kiab, kuv npau taws dhau lawm os. Kuv pw kiag no ib chim ua teb tsis tag ces mam hais rau kuv niam tias nws tsis rau siab no. Yog mas Paj Nra, tsij pw xwb, ib chim ua tsis tas ces hais rau koj niam tias nws tsis rau siab ua xwb os. Npau taws dhau li os, kuv pw kiag no. Paj Nra, koj nkees koj tsij pw, kuv mam nyob saib, yog tias Maiv Nyiaj so ces kuv mam li qhia koj mam tsa koj. Aw, ua li ntawd mas Nkauj Kiab, npaj koj pom nws so ces qhia kuv. Ua li Paj Nra. Koob Meej, ob niag maum nqaij na, pheej ua rawv no koj ces Maiv Nyiaj yeej kawg chim koj xwb os. Qas Ntsuab, kuv yeej paub hais tias yog ob niag no ua npaum no ces Maiv Nyiaj yeej kawg chim rau kuv xwb, tab sis mas kawg koj twb hais npaum ko los nkawd twb tsis yeem li ne. Ntuj, Koob Meej, ob niag ntsej muag dev no ces ntshe yuav tau rho ncaws taw luam xwb os. Qas Ntsuab, lawv yog ib tug poj niam xwb, yus tsis nyiam ces tsis nyiam xwb, tsis tas yuav muab lawv ntaus li os. Koob Meej, yog koj tsis ua lub siab zoo koj thiab ces nws tsis paub tias koj ntxub nws los nws yeej tsum ua dev lig koj tas li xwb os. Yus muab lawv ntaus zoo lawv zoo siab, tsam lawv tsis zoo siab, thaum ntawd lawv ho yuav yuav yus ne, thaum ntawd ces yuav nyuaj lawm Qas Ntsuab. Ub, yog Koob Meej, kuv tsis nco qab xwb, tsam ib pliag tos koj yuav yom. Yog mas Qas Ntsuab, tsam ces lawv ho yuav yuav yus li ces thaum ntawd ces nyuaj nyuaj tsis paub ua cas. Yog mas Koob Meej, tsis nco qab hais tias tsam ib pliag nkawd tos koj yuav no, tab sis mas xyov yuav ua cas thiaj li dim ob niag maum dev ntawd li os. Tiam sis mas txhob txhawj, kuv mam li nrhiav txhua txoj hau kev kom ua kom tau nkawd ncaim ntawm koj mus na. Yog mas Qas Ntsuab, kuv ntseeg tau hais tias twb muaj koj nyob rawv ntawm koj pab kuv lawm, nej kuv yuav tsis ntshai thiab. Ua li Koob Meej, cia kuv mam li nrhiav txhua txoj hau kev ua kom Maiv Nyiaj neb txoj kev hlub loj hlob tuaj xwb os. Ua li ntawd los mas Qas Ntsuab, ces wb mus. Paj Nra, twb tsaus ntuj peb mus tsev os. Paj Nra, ua, nej tsam tod cas koj ua ceeb tag na. Sawv los peb mus tsev os, tsam no hnub twb yuav poob lawm. Es yug mus ntawm koj mas txaus ntxub dhau, tsis mus ntej mam los. Mus mas, tsam ib pliag neb mam los li cas na, ib pliag neb mam los ces tsaus ntuj lawm os. Tsis pais mas muab nws cem rau kev qhov tias nws tham koj tus hluas nraug na. Li ntawd mas. Nyiaj, koj tseg na, ua koj tus tham kuv tus hluas nraug na. Yog mas Maiv Nyiaj, koj tsuas tau nco ntsoov tias tus ntawd yog Paj Nra tus hluas nraug no. Yog mas. Tseg koj txoj kev tus tham tus hluas nraug. Yog mas Maiv Nyiaj, koj nco ntsoov tias tus ntawd yog Paj Nra tus hluas nraug xwb os. Nco ntsoov los Maiv Nyiaj. Ua hnov na. Hnov kawg mas, cas neb zoo li me nyuam yaus na. Txog tsev koj tseem qhia kuv niam tias wb tsis nrog koj ua teb no. Kuv yeej paub mas hais tias kuv los nrog nej nyob xwb, kuv yeej tsis qhia koj niam li os. Tseg koj lub siab phem os, koj txhob txeeb kuv tus hluas nraug os. Yog mas Maiv Nyiaj, tseg lub siab phem ko thiab na. Lub siab los koj txeeb kuv tus hluas nraug mas. Yog Maiv Nyiaj, koj tsis tseg koj txhob tu siab rau Paj Nra wb xwb mas. Niam. Tuaj kawg niam hlob, twb yog Koob Meej wb mus tham hluas nkauj ua si xwb. Neb mus tham hluas nkauj heev tag mus koj puas muaj leej twg nyiam neb na? Ntuj niam hlob, tus uas Koob Meej nyiam ces Koob Meej twb tsis tau nws ib lo lus li hos. Ob niag maum nkais hnub ib uas ntsib wb tom kev na, ua dev leg rau Koob Meej xwb mas. Me tub, yus mus tham hluas nkauj xwb na, lawv txawm ua li cas rau yus los txhob muab lawv hu ua maum nkais no tsam lawv tsis txaus siab rau yus. Niam hlob, koj tsis paub xwb, ob niag ntawd ntxim ntxub tshaj plaws li os. Nws ntxim ntxub los yus yog txiv neej na, yus tsis nyiam ces tsis tham xwb los mas, es niam txhawj tsi na. Niam hlob, wb twb tsis tham ob tug ntawd os, wb tham wb ib tug xwb os. Tus yus nyiam yus mam tham na, tus yus tsis nyiam ces txhob mus teb teb lawv, txhob mus tham lawv. Ua li niam hlob. Me tub, neb tuaj mus ib hnub no lawm tsam neb tshaib tshaib plab os. Me tub, coj me tub Qas Ntsuab mus tsev mus nrhiav ib qho mov neb noj tso. Niam hlob, kuv yuav mus tsev. Qas Ntsuab, nyob nrog kuv noj mov tso mas. Kav liam Koob Meej, kuv pem noj tom tsev. Ces koj mam li mus na. Me tub, ces mus koj tuaj. Ua li os. Niam, peb mus tsev. Koj niam, puas tas li es tau mus lub tshiab xwb os. Muab kho rau seb puas laib mas. Me ntxhais, koj twb los los? Ntxhais, koj twb los los? Twb los los. Tuaj nrog koj zov. Nyiaj, cas koj los xwb ho tsis pom Paj Nra na? Txiv ntxawm, twb yog Paj Nra thiab Nkauj Kiab nkawd tseem lawv qab xwb os. Los, koj twb los lawm ces mus da dej npaj hmo noj. Ua li ntawd. Ua niam, sab dhau li os. Koj Kiab, koj twb los? Ntxhais, neb twb los los? Me ntxhais, neb mus teb ub no sab sab los? Niam, sab dhau li os, me nyuam tsis pab kuv li, nres nres sawv sawv tsis pab wb ua li. Me ntxhais, yog ua li cas me nyuam tsis pab koj mas? Yog mas Paj Nra niam, me nyuam ces yeej tsis pab Paj Nra ua li, sawv li sawv ho Paj Nra ces ua ua ntsej muag liab tag ho, ntshe me nyuam xav tias ntshe tej liaj tej teb ntawd tsis yog me nyuam li, me nyuam tsis xav pab Paj Nra ua xwb mas. Paj Nra, yog li ntawd me nyuam tsis pab koj hauj lwm li los? Yog mas Paj Nra txiv, me nyuam ces yeej tsis pab Paj Nra li, yog tsis muaj kuv pab ces yeej tsis muaj leej twg pab Paj Nra ua li os. Me Paj Nra, me nyuam tsis ua neb ho tsis nug nws, tsam nws ho muaj mob qhov twg ne? Txiv, twb nug os, me nyuam tias tej liaj tej teb no tsis yog me nyuam li, ho neb los tsis yog me nyuam niam me nyuam txiv ces me nyuam tsis xav pab no. Me ntxhais, yog li ntawd me nyuam nws hais kiag li ntawd rau koj los? Niam thiab txiv, yeej yog li Paj Nra hais mas. Koj txiv, ntshe wb muab hais tseg hais tias lwm hnub nws mus yuav txiv muab nws nqi tauj rau wb no ntshe nws tsis xav nyob nws thiaj hais li ntawd xwb os. Xyov li koj niam, nws twb tsis muaj niam muaj txiv lawm thiab tshuav yus xwb, yus twb xav tias yus yog nws niam nws txiv, yog tias nws tsis hlub yus thiab nws ho puas nrog leej twg nyob na? Niam, me nyuam ces tsis xav nrog teb li, dub nciab rau wb, tsis xav hais lus rau wb li os. Ntuj, koj txiv, yus nim cia siab rau tej ntxhais no ntshe lawv twb xav hais tias yus tsis yog lawv niam thiab lawv txiv no. Xyov li koj niam, me ntxhais, es me nyuam hais kiag li ntawd los? Niam, me nyuam ces tsis dub nciab rau wb ib hnub no xwb, niam, sab dhau li ces kuv tsis da dej tsis noj hmo lawm, pw. Me ntxhais Nkauj Kiab, me ntxhais Paj Nra hais li ntawd, me nyuam nws ua li ntawd tiag ntag los? Paj Nra niam, me nyuam ces hais tsis ua li ntawd xwb mas. Koj txiv, yog li ntawd es yuav txib me nyuam los tsis txib na? Koj niam, kav tsij txib los mas, twb nrog yus nyob lawm ces Koj txiv txiv, yog tias nws tsis nyiam yus txiv los saib nws yuav ua cas mam li hais nws xwb los mas. Paj Nra niam, hais ntawd xwb, sab sab kuv pem tsev los. Ua li mas me ntxhais, koj nim mus nrog kuv tus me ntxhais ua teb lub no ntshe sab sab koj li os. Niam, hais ntawd sab sab kuv pem tsev os. Ua li os, muab koj tuaj koj txiv, yog hais tias muaj tiag li wb tus me ntxhais no ntshe me ntxhais Maiv Nyiaj tsis xav nrog wb nyob pob. Txawm hais tias nws ua li ntawd los twb nrog yus nyob lawm ces yus yuav tau txhib thiab yus tau hlub os. Yog tias nws ho tsis nyiam no los mam li sib tham los mas. Ab koj txiv, kuv twb xav hais tias nws tsis muaj niam thiab muaj txiv los nrog yus nyob es ntshe nws yuav coj zoo no, ua li cas yus txib mus nram tej liaj tej teb xwb los tseem ua li ntawd thiab na. Koj niam, koj txiv txiv los mas, yus tsis yog nws niam nws txiv los yus twb yog nws niam thiab txiv ntxawm ces koj txiv txiv, thaum yog tias nws tsis nyiam no los mam hu nws los sib tham. Mus hauv tsev nrog me ntxhais nkawd ua hmo noj.